Сәлам, дуслар! Сәлам! Біз виртуаль алып барысылар Разаля һәм Тамьян. Һеҙҙе Ярмоң илендә сәләмләйбеҙ! Сулпылар балалар эстрада йырҙарының телевизион конкурсының беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Тик тәүҙә баһалама ағзалар менән танышып үтәйек. Тамыр телеканалының йыр студияһы етәксеһе Айем Рәхимова. Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рәфис Русин. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бахтиева. Жюрилар менән таныштырҙык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5 сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары алдында торған ҡумталарға берҙән алып 5-кә тиклем сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 10-15 мәрәй ер кәрәк. Бына шулай. Бәйге шарттары аңлашылдымы? Улайһа төпөлөшкә күсәбеҙ. Бөгөнгө тапшырыуҙа 4 йәш йондоҙ сыҡсығыш яһаясаҡ. Уңайлабыраҡ ултырығыҙ, бәйгебеҙҙе башлайбыҙ. Бөгөн беренсе булып Өфө егете Искәндәр Алсынов сығыш яһаясаҡ. Йырларға, бирергә ярата. Спорт уйындары менән ҡыҙыҡһына. Яратып ҡараған тапшырыу, әлбиттә, сулпылар тапшырыуы. Искәндәр, матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Мин сулпыларға беренсе тапҡыр килдем. Миңә әсәйем һәм вокал буйынса уҡытыусы ҡатнашырға тәҡдим итте. Конкурстарҙа ҡатнашҡаным юҡ, әммә сәхнәләрҙә йыш йырлайым. Мин үҫкәс блогер булырға теләйем. Финалға сыҡһам, өләсәйем велосипед алып бирәм тине. Шуға мин ныҡ тырышасаҡмын. Кемдәр мине таныды, бөтәгеҙгә лә ҙур сәләм. Күкрәгенә ҡыҙып ҡына наҙлап һөйә әсәйем. Бар донъяның ҡояшы тип күккә сөйә атайым. Шау сәскәле туғайҙарым, яландарың, ҡырҙарың. Мәңге тынмаҫ күңелемдә илем өсөн йырҙарым. Мин бәхетле илем менән, Башҡортостан бер генә. Балдай татлы үҫте өлкәйем, һөйәм һине илгенәм. Балдай татлы үҫте өлкәйем, һөйәм һине илгенәм. Күбәләктәр елпе булсын сәскәләрҙән сәскәгә. Сабыйҙарын ҡосоп һөйөү бәхет ата әсәгә. Тыныс булһын күк йөҙөбөҙ, ҡоштар ысын һауала. Тыуған илдә иң бәхетле булһын бары һәр бала. Мин бәхетле илем менән, Башҡортостан бер генә. Балдай татлы үҫте өлкәйем, һөйәм һине илгенәм. Балдай татлы үҫте өлкәйем, һөйәм һине илгенәм. Һөйәм һине илгенәм. Искәндәр, афарин. Матур итеп башҡарҙың был йырҙы. Әммә йылмайырға бында кәрәк, әҙерәк кенә күңелерәк, беҙгә ҡарап ебәрһәң дә. Шул ҡыйыулығың әҙерәк етмәне. Былай тауышыңа килгәндә барыһы ла таҙа, тигеҙ генә булды. Афарин. Искәндәр, һин йырларға яратаһыңдыр. Был йырҙы үҙең һайланыңмы? Ҡотосом менән. Таҙа йырлайһың, тауышың бар, көслө, зәһеү тауышлы егетһең. Коллегаларым әйтмешләй, ныҡ серьезныйһың. Бөгөн шығамына бит йылмайһаң, икенсе төрлөһең. Йырлаған саҡта ла аны шундай күберәк йылмайырға тырыш, яраймы икенсе ваҡыт. Тағын да ҡыйыулыҡ өҫтәп, батырсылыҡ өҫтәп, артабанда шулай сығыш яһап йөрө, яраймы? Бөгөнгө сығышыңа килгәндә һин афарин, молодецсың. Мин һиңә үҙемдең мәрәйҙәремде бирәм. Рәхмәт. Миңә бик ныҡ оҡшаны.
Бая мен әйтеп үткәнсә, теге торжественный бер байрамда йырлап торган теге шунда әйтек статный. Үдемет каушап киттек. Статный бер зур йыртсы кебек ул был йырын башкарды. Миңа бик охшаны. Йырың да ят йырдардың бере. Мин тәүге ишетеп торам, минең башкарууда был йырды. Туган ягыбызга, Башкортстаныбызга булган һөйәүде һин ошо йыр аша безгә yetkir алдың. Рәхмәт һиңа. Һиңа югары балдарымны куям. Рәхмәт. Тыныс булһын күк йөҙө, беҙ ҡоштар ысын һауала. Тыуған илдә иң бәхетле булһын бары һәр бала. Мин бәхетле илем менән, Башҡортостан бер генә. Ә чираттағы катнашусыбыҙ Аскын районынан Асель Хайруллина. Аселгә 8 йәш. Радик Юльяҡшиндың йырҙарын яратып тыңлай. Үҙе лә йырларға бик ярата. Эшеңде ярат, изгелек ҡыл тиһылыу. Уңыштар сығышыңда, Асель. Мин Аскан районы, Аскан ауылынан килдем. Мин беренсе турға үткәнемдә әсәйемдән белдем. Мин бейеп йырлап алдым. Мин сәнгать мәктәбендә укыйм. Миңә Марина Павловна өйрәтә. Миңа оҡшай. Бындай мин беренсе тапҡыр. Сәхнәгә сығыр алдынан уҡытыусым йылмай ти. Асель, афарин. Шул тиклем матур итеп әҙерләнеп килгәнһегеҙ. Костюмың ниндәй матур, күлмәгең. Сәсеңдәге сулпылар шул тиклем матур, үҙең матурһың. Әммә ләкин йырың да миңә бик ныҡ оҡшаны. Аранжировкаһы ла һәйбәт, яҡшы эшләнгән. Ҡурайы ла бар. Бөтөн нәмәһе мына матур. Тик һинең тауышың да матур, тауышың да һинең бар. Һин таҙа итеп йырлайһың. Тик оялып ҡына йырланың, ауыҙыңды бөтөнләй асманың, шуның өсөн һүҙҙәре лә бик аңлашылманы минең өсөн. Киләсәктә лә һиңә уңыштар теләп ҡалам. Афарин. Рәхмәт. Мин инде Аселгә ҡарап, үҙемде бәләкәй саҡтағы
шундый тәңкәле кыз, рухлы кыз образында күреп ултырдым. Йырына килгәндә, ысынлап та рухлы, матур йыр һайланылган. Бұл йыр һиңә нык килешә. Мына сак кына кыюрак, батырырак булырга кирәк. Бындай йырды йырлаган сакта һәм конкурска килгән сакта, һәм гомумән концерттарда йырлаган сакта сак кына кыюрак бул, яраймы? Икенче вакыт. Былай был сыгышыңа килгәндә афарин тиргә кала. Ысынлап та безгә бик нык охшаны. Һиңә уңыштар теләп калабыз һәм үзебезнең мәрәйдәребезне бирәбез. Аселдең сыгышы миңа бик нык охшаны. Күҙҙәренә ҡолаҡ һалһаң да, көйөнә йыр шул ҡаҙар матур. Мин был йырҙы тәүгә ишетеп, һоҡланып тыңлап ултырдым. Ғөмүмән, сыгышың миңә бик ныҡ оҡшаны. Мин һиңә тик уңыштар теләп ҡалам. Һәр ваҡыт шулай бул. Бына беҙҙең башҡорт ҡыҙының булған матурлығын, ул ошо нескәлеген ошо йыр аша беҙгә еткерә алды. Рәхмәт һиңә. Киләһе катнашыусыбыз Стәрлетамаҡ ҡалаһынан Самира Вахитова. Самираға 13 йәш, йырларға, фортепианола уйнарға, китап уҡырға ярата. Ауырлыҡтан ҡурҡма, тырыш, тиһалау. Сәхнәгә рәхимит, Самира. Ете ҡыҙ ерен һайланым сөнки ул матур, моңло һәм намыҫ һаҡлап һыуға батҡан башҡорт ҡыҙҙары тураһында. Беренсе турға үткәнендә миңә әсәйем звонитып әйтте. Мин вокалда инем. Мин ныҡ иттереп ҡыуандым, мин яман көттөм шуны. Мин аптыраным. Әсәйем ҡотланы, атайым, туғандарым. Ете ҡыҙҙы бейегәндә, һылыу башҡорт ҡыҙҙары, күҙҙәре сағылата, күктәге йондоҙҙарҙың ҡараштарын ергә төбәп, аҡҡош кеүек иләләр, берҙе генә күҙ һирпәләр, йөрәктәрҙе терәләләр. Намыҫ һоҡлап һыуға батҡан ҡыҙҙар килә алдыма. Тарихтары мәңге йәшәр, һиҙгәндәр халҡымда. Ҡуш йөрәкле ята ҡыҙҙың исемдәре ҡалмаған, бейеүҙәре барыһының күңелдәрен ялаған. Ҡуш йөрәкле ята ҡыҙҙың талымдарын йәл тарата, бейеүҙәрен күргән һайын һоҡланыуҙарын арата. Намыҫ һоҡлап һыуға батҡан ҡыҙҙар килә алдыма. Тарихтары мәңге йәшәр, һиҙгәндәр халҡымда. Самира, һинең сығышың миңә оҡшаны. Әммә ләкин кәңәштәр әйтеп үтер инем. Иң беренсе ул тын юлын эшкәртергә кәрәк. Сөнки дөрөҫ матур йырлауҙың нигеҙе ул тында. Шулай бит? Самира, һиңә уңыштар теләп ҡалам һәм үҙемдең тауышымды һиңә бирәм. Самираның йыры, үҙенең сәхнә костюмы, тотошы, барыһы ла ҡаралған, барыһы ла матур. Мин тын юлын улай уҡ һиҙмәнем, әммә ләкин миңә саҡ ҡына дикция итмәне. Һүҙҙәрҙең нимә тураһында йырлағаның ишетелергә тейеш. Самираны икенсе турға үткәрәм һәм шуға күрә үҙемдең мәрәйҙәремде һалам. Самираның сығышына килгәндә, сығышың матур булды. Һиңә афарин тип әйтәһе ҡала. Мына апайыңдарҙың әйткән теләктәре менән килешәм. Бер урында мына распев башланғанда, шунда теге әҙерәк нәмә етмәй, һиңдә батырсылыҡ тип әйтәйем инде. Шул урындарҙы матур итеп эшләп,
сығарһаң, бұл йыр тағы ла минең уйымса матуррак яңгырар тим. Самира, миңа һинең сығышың оҡшаны. Мин һинең өсөн үҙемдең тауышымды бирәм. Kuş yürekli yolda kızdım, isimleri kalmagan. Büyüklere barıhanım, күңелдәрен ялаган. Бүгөнгә һуңгы сығыш яһаусыбыҙ Ленара Галиуллина. Илеш һылыуы. Яраткан шөғөлдәре йырларға үрәт төшөргә. Минең девиз бирешмәткә, алға барырға ти. Сәхнәгә рәхим ит. Мин кескенәдән йырлайым. Йырмаң менән мин бәләкәй сағымнан ук маугам. Был конкурста мин үткән йылны да катнашкан идем. Бу йылны да үземне ханап карарга булдым. Миңа бу образны әсәйем уйлап тапты. Бүген мин әсәйләр турахында йырлайым. Бу йырны миңа укытусым һайлашты. Башка конкурсатларга теләйем бары тик уңыштар. Биргәнсең син миңа ол нурын тоңнарнан, җыйгансың син миңа бар гөлен доланан. Биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакчаң, назы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелен назларың күзеннән таныймын. Боларга барыбер ни генә бирәем, бердән бер бүләгем, тугры йөрәгем, итә курканагат, риза бул шушыңа, үзенә аталган җырымны кушып ал. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакча, назы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелен назларың күзеннән таныймын. Ленара, афарин, һинең сығышың миңа бик нык оҡшаны. Был йырҙа һин үҙеңдең тауышыңдың бөтөн мөмкинселектәрен күрһәттең. Әммә ләкин мына беҙҙе уҡырға өйрәткәндә ниндәйҙер бер вокальная улыбка булырға тейеш тип өйрәттеләр. Шуға күрә мына аҫҡы ноталарға киткәндә лә һиңә әҙерәк кенә йылмайһаң, һинең дә тауышың тағы ла матурыраҡ сығыр ине. Мына шундай кәңәшем һиңә. Ғөмүмән, мына аранжировка килгәндә лә бик матур миңә оҡшаны, баян тауышлы ишетелә, аранжировканы биҙәй. Бөтөнләй мына һинең сығышың миңа ныҡ итеп оҡшаны. Уңыштар һиңә теләп ҡалам һәм үҙемдең тауышымды бирәм. Рәхмәт зур итеп. Экрандағы сәскәләр менән ҡуша беҙҙең Ленарабыҙҙы сәхнәлә сәскә һамаҡ ҡына балҡып тора. Бөгөнгө сығышыңа килгәндә миңә һинең үҙенсәлекле тауышың оҡшаны. Айым әйтеп үтте бит инде, аҫҡы диапазоны бар. Аҫҡы тембрлы йырсыларҙы, ҡыҙҙарҙы осратыуы бик ул һирәк күренеш. Шуға күрә һиңә әлбиттә был йүнәлештә эш алып барырға кәрәк. Шундай уҡ репертуарҙар һайлап, үҙеңдең тауышыңды үҫтереп, шулай ҙур артист булып китерһең тигән ышаныста ҡалабыҙ. Шуға күрә һиңә афарин, бүгөнгө беҙҙең конкурсҡа килгәнһең һәм миңә барыһы ла оҡшаны, шуға күрә үҙемдең тауышымды һиңә бирәм. Рәхмәт.
Линарияның сығышы ла үҙе кеүек бик матур булды. Миңә бик оҡшаны. Йыры ла шулай моңло булды. Талғын ғына үҙ яйында шулай матур ғына итеп йырланы. Бәлки күҙ алдына уның әсәһе лә килеп баҫҡандыр тип уйлайым. Шулай итеп матур итеп миңә был йырҙы ул еткерә алды. Беренсенән күлдәгең дә матур, үҙеңде сәхнәлә тотошоң да матур. Мин һиңә тик юғары балдар ҡуям. Тағы ла ошо сәхнәләрҙә күрергә тигән ышаныста ҡалам. Афарин, мин һинең өсөн тауышымды бирәм. Рәхмәт. Биргәнсең ҡанатлар, талпыныр чағымда, балалыҡ рәхмәтем жырымда чағыла. Сулпылар 2023 бәйгеһенең бүгенге тапшырыуында сығыш яһаусыларҙың барыһын да тыңланып, һөҙөмтәләрҙе лә билдәләп үтәйек. Шулай итеп икенсе турға Өфөнән Искәндәр Алсынов, Асҡындан Асай Хәйруллина, Стәрлетамаҡтан Самира Вахитова һәм Илеш һылыуы Линара Ғәлиуллина үтте. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе, уңыштар киләһе турҙа! Бөгөн беҙ 4 йәш сымнан таныштык, 4 сағыл матур йыр тыңланыҡ. Тапшырыуҙарҙа яңы йөҙҙәр, ҡалдырмай ҡарап бар. Әлегә беҙ һеҙҙең менән ҡушлашабыҙ. Киләһе аҙнаға тиклем. Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.